¿Me entendéis? Sí. Qué maravilla. Estáis invitados a una sidra después allí. Bueno, esta es una pieza que se llama Teixois. Teixois es un pueblo del suroccidente de Asturias.